pachapakarakini, makiraki makitt'ayaparakita sakita. Autoridades originarias jupanakaxa achiktasiripkaraki, waliki sawrakiñäni, ukhamata mask'akaraki, ukhamata kampisa qalltataraki, markarutasa apaqasita, yasta, pollo, pollo mantita pasta, yasta. Ukanakam lurt'atapa, ukanakam awaya pasta, yasta, asita, ukanakampiwa saranqaskaparaki, ukanakarakiñäni, ukanakari, yasta. autoridades originarias, jupanakaru, ukhama.